Sam 39. Gimthuak mi kipuanna. David la. Ka lei a thil ka hihkhelh louhna dingin ka omdante ka veng hoih dinga, mi gilou saloute ka ma a a om sung uh ka kam mukgakna in ka gak ding, ka chi. Huchiin dai dide in pau louin ka om a, a hoih lamah leng ka dai dide a, himahleh ka lungngaihna toh thohin a om zawsop hi. Ka sungah ka lung a sa vutvut a, ka ngaihtuahin mei a kuang khia a, ka lei in thu a gen ta hi. Toupa, ka tawpna ding leh ka dam chiang ding bangchi chih hon theisak inla, ka hinna bei khin dan hon theisak in. Ngaiin, ka damsung khutpek tanphetin na siam a, ka kum na mitmuhin bangmah tham ahi kei a, mi chih a hoih lai pen uh bangmah lou lel ahi vek uhi. Mi chih nuamsa bangin a vak ngei ua, a mawk buai ngei nak uhi. A gou a kholkhawm ua, a luah ding lah a thei kei uhi. Toupa aw, tun ka bang ka ngak dia, nang ah ahi ka lametna a om. Na tatlekna tengteng lakah hon honkhia inla, mihai gensiatin hon omsak ken. Nangmah hih ahih ziakin ka pau kei a, ka kam leng ka ka kei hi. Non satna ka kianga akipan lasuan inla, na khut khak a hihman ka hi. Mi a tatlekna ziaka thuhilh a na sawiin a deih lai pen leikha bangin na hihsia a, mi chih bangmah lou lel ahi uhi. Toupa aw, ka thumna ngaikhia inla, ka kikouna ah na bildoh inla, ka khitui kia daisak ken. Na mikhual ka hi a, ka pipute bangin khualzin tam lel bang ka hi ngala. Aw, hiai akipan ka pawt a, ka omlouh paisuak vengveng main ka halh nawn dingin hon hawi in. Ka halh nawnna dingin hon hawi in.